Можга ёросысь школаос пӧлын Александровоын тужгес трос воргоронъёс дышетӥсьёс. Ансамблязы куать адями. Но заллэсь мылкыдзэ ньыль кузя но бугыртӥзы. Коллективлэн котьку но задор учкисьёсыз, верало дышетӥсьёс. Люкаськыса огазьын вераськод, кырӟаськод, сыӵе кырӟан-веран дыръя, конечно, адямилэн ваче мукет сямен учкыны кутске дышетӥсьёс. Милям асьмелэн туж секыт, шуг-секытъёсмы вань, конечно. Асьмелэн ужмы, экзаменъёсмы вань, олокыӵе но конкурсъёс но вань. Ну вот, тӥни таӵе конкурсъёс туж ярато коллективез огазе карыны. Дышетон школаын гинэ уг мыны. Урокъёс бере но дорын, урамын зэмос ӧнерчи котькуд учырын, котькуд ӧрын адӟем карымон адями луыны кулэ. Химия урокын но тодон-валан сётыны, удмурт сям-йылол ортчыку но визьнодась луыны. Урок со урок, нош кыкетӥ урок со уже палэнын, шуиськомы, артист луыны ми кулэ. Кырӟаммы но, вераммы но потэ, шутэтскеммы потэ. И вот соин ик пиналэз личность, как личность будэтон понна нырысь ик милемлы кулэ дыр асьмелэн, асьмемыз нырысь ик возьматыны, озьы-а? Мед соос адӟем карозы пиналъёс милесьтым. Вот соин ик ми туртӥськомы асьмемыз возьматыны. Возьматыны нош вань мае: удмурт но ӟуч сям-йылолъёс, юморескаос, улонысь учыръёс, очерк лыдӟонъёс но цирк возьматонъёс. Шӧдске, Можга ёросысь дышетӥсьёс быгато шутэтскыны. Научной исследованиос верало, 20 ар ужаса дышетӥсь уж дураз ӝуа шуыса. Вот со первый мугез, а кыкетӥ мугез, ведь дышетӥсь со артист, дышетӥсь со творческой адями. Озьы ке со ӧз лу, со уз быгаты пиналъёслы адӟем карымон луыны. Дышетӥсьёслэн быгатонлыкъёссылы сӥзем фестиваль туэ нырысьсэ ортчиз. Сӥзьыл гинэ ялэмын вал, нош Выль ар бере вань школаос вазиськонъёссэс ыстӥзы ини. Вуоно арын но ужрад одно ик усто ортчоз, ӧнерчиос понна выль жанр но ватсамын луоз. Александр Бекузин, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.